Xong cơ lộp mình chụp điện xua phần mật tụi tế sản lịch chốn đài gặp bóng tế sản lạc sai trên bình chạy tụi tụi Asia khí nế nực nông cảm vị thí viên tìa hào bụng. Với tập lập tạm phê về lý thông mong đàn bằng cảm thị bảo dưỡng khi đi đoàn sạp ở đá, lộn xe lên đi cả nhà tại để chụp cho mùi nông bọt mình chụp bát, cho mùi nông việc mến tại cho bọt đo chung lục nhạc nơi chụp mẹ đang xem xin chụp mùi bệnh thiên ở bọt. Để lại đi không sắp ở đây đi, trong phê đài chung với Covid-19 cầm phong tại vì lúc nước nông xã hạ cúng cơ đối trên nước nông bởi Campuchia. Vì sai chỉ ra nước nông bởi Campuchia cũng biến vì sai môi trường luôn. Vì thà sư tại bắt bóng nước bạc chung nổ, nước nông phong đáy vì sai phô trên địa thán đài chọp xa chọp chung với nông sai tế chó. Có cầm phong tại bắt bóng nước chung nổ chẳng thôn ngó, bắt bóng nước ở các càng nghi và bóng nước cả lại càng nghi chả còn đài. Nước nông sắp ở đây dương nước chơi được phía xa ẩm phí vì sai phô trên địa thán nước nông sắp bài Covid-19. Đại dương miền cảng chơi cho rùm pi sầm nạ vì mất đại quan trai đồng lệ thả tá nơi không bà ở cả các đôi chỉ là tên xã đại chủng mới Covid đã làm buôn cầm bông tại vì lúc bị bắt được cọp đại quan cầm bông tại chuột nơi pe bà chợ bon bắt bong ở phạ chủng nô bắt bong tại thị trường đi thả tá quan chua pa nhà hạ vậy là chung với pa nhà hạ thằng nít còn cơ cá đào chuột lúc này nó về bàn tay tiện đi bà ở con chuẩn bị xua để cả mình bỏ dưới ngay non luôn để cả được thành cái chuột trong bát không mang bàn nát trên nhà cục rồi nên không phơi trên nhà thường hốp để tận nên không phung ra cho cá không sờm không cho cần phải khai cần táo thật từ lúc phơi trên lấy muối cái lỗ mà lấy xăm cầm bầy bà ở con đã tăng tận nâng phơi trên nhà than đi toa tại bờ đó mà tam đang bị nơi lưới khăn chiết đá bà nơi lưới khăn chiết đá chẳng ôn prof toa ở trên nhà cục rồi anh tham mà để chơi tu tới nên không phơi trên nhà than đi xua từ can ôn prof toa tại bờ đó muốn nâng co ca từ chiếc phơi trên nhà than mùi thà ta dương cua để tiêm luôn được còn miếng thịt xăm ấy các bạn từ chiếc phơi trên nhà than mùi bàn luôn ok bọn ở con thầm nú muốn nâng ca chỉ ti chiếc phơi trên nhà than mùi cứ dương thử miên đôi chi hai rành và thọ to luôn và tí pí bọc lết tí tắng ជាមួយនឹងពពកកុតកុងជាដើមអូសំខាន់គឺពពកកុតកុងតែម្ដងតែតើតើនឹងចំណុចពិសេសរបស់ភោជនីយដ្ឋានវាតាមដឹងភោជនីយដ្ឋានមានច្រើនណាស់ក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងភោជនីយដ្ឋានខ្លះបើពេលខ្លះបើកនៅក្បែរគ្នាប៉ុន្តែមួយមានភ្ញៀវមានអត់ភ្ញៀវអូនគិតថាចំណុចពិសេសអីគេដែលតាក់ទាញឲ្យភ្ញៀវចូលមកពិសានៅកន្លែងរបស់យើងបាទបងចំពោះចំណុចពិសេសរបស់ហាងខ្ញុំផ្ដោតទីមួយខ្ញុំផ្ដោតសំខាន់ទៅលើអនាម័យអូ
ប្រភេទត្រីសាច់ធម្មជាតិហ្មងបាទបាទប្រភពយើងមកពីខាងណាដែរទេហ្នឹងហើយខ្ញុំទិញពីកសិករតាមតំបន់ដូចជាគាត់នៅតំបន់ដាច់ស្រយាលអញ្ចឹងខ្ញុំមានអរិទ្ធខ្ញុំតាក់តងទៅគាត់ឲ្យគាត់យកមកឲ្យអីចឹងបាទអឺចាំបានថាយើងតាក់ទងទៅកាន់កសិករផ្ទាល់តែម្ដងដោយមិនមែនជាភេទត្រីចិញ្ចឹមឬក៏អីទេបាទហ្នឹងខ្ញុំយល់ឃើញថាខ្ញុំក៏ចូលរួមចំណែកក្នុងការជួយសម្រួលដល់ជីវភាពពលរដ្ឋផ្ទាល់តាក់ទងទៅនឹងចំណុច COVID-19 នេះពេលបច្ចុប្បន្នហាងរបស់បងប្អូនបាត់បង់នៅអតិជនប្រហែល 200% ដែរអឺបើគិតទៅអត់បាត់បង់ច្រើនទេបងចំនួនប្រហែលជាត្រឹម 20% ទេបាទដោយសារអីដោយសារតែខ្ញុំនៅតែរក្សាអនាម័យរសជាតិនឹងសេវាកម្មជូនភ្ញៀវដែរពិសេសសម័យ COVID-19 នេះខ្ញុំបានរៀបចំនឹងសេវាកម្មដឹកជូនដល់ទីកន្លែងទៀតបាទព្រោះតែចេះវិស័យភោជនីយដ្ឋាននាពេលបច្ចុប្បន្ននេះអ្វីដែលគាត់ពេញនិយមខ្លាំងគឺដឹកជញ្ជូនទៅដល់ទីតាំងដោយសារតែក្រុមអតិថិជនទាំងអស់ទាំងខ្ញុំទាំងគេគឺអត់ចង់ទៅញ៉ាំនៅហាងផ្ទាល់ទេតែអ្វីសំខាន់គឺគាត់ការហូបចុកគឺត្រូវតែមានប្រចាំថ្ងៃអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគឺទីមទីឲ្យកម្ងដឹកទៅដល់គេអាឋានរបស់គាត់ផ្ទាល់សង្កេតថានៅត្រង់ចំណុចនេះដូចជារៀងស្រឡះដែរដូចឲ្យឃើញមានផ្ទះប្រជាជនច្រើនទេអញ្ចឹងអាចជម្រាបជូនបានទេថានៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះសម្រាប់អ្នកដែលគាត់មកហូបណាជាភ្ញៀវជាតិឬក៏អន្តរជាតិដែរជាភ្ញៀវផ្ទាល់អរគុណជាភ្ញៀវក្នុងស្រុកបងក្នុងស្រុកស្រុកច្រើនហ្នឹងហើយមានដូចជាអ្នកភូមិនិងអ្នកតាណាបងបាទអាហ្នឹងគាត់តែងតែគាំទ្រមកដល់ឥឡូវហ្នឹងបងជួយសម្រាប់អ្នកធ្វើដំណើរវិញអ្នកធ្វើដំណើរដូចជាគួសមដែរបាទអាចនិយាយបានថាច្រើនជាងអ្នកភូមិទៀតបាទដោយសារអីគាត់អានេះពាក្យសម្ដីគាត់និយាយគាត់ថាគាត់ជិះពីកាត់ផ្លូវហ្នឹងគាត់ឃើញកន្លែងនេះទី1ធំទលាយទី2មានអនាម័យទី3រសជាតិទទួលយកបានបាទតែខ្ញុំទៅគេនៅពេលដែលខ្ញុំទៅធ្វើដំណើរទៅខាតអាហារដ្ឋានដែលខ្ញុំចូលចង់ចូលញ៉ាំទី1នៅពេលដែលយើងជិះកាត់គឺធំទលាយស្រួលចរស្រួលទុកហើយអ្វីដែលពិសេសគឺមើលទៅសោភ័ណភាពមើលពីខាងក្រៅក៏ដឹងថាអនាម័យទាំងខាងក្នុងមិនដែរអញ្ចឹងណាតែការរៀបចំតែការដេកអីផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងទៅចុះការដែលមិនទាន់កូវីដវិញភ្ញៀវភាគច្រើនមកពីខាងណាដែរការដែលមិនទាន់មានកូវីដហ្នឹងណាបាទបងភ្ញៀវភាគច្រើនមកពីអ្នកភូមិជាអ្នកភូមិអ្នកភូមិមិនទាន់កូវីដហ្នឹងបាទដល់ពេលទូកូវីដហ្នឹងអ្នកភូមិគាត់ដូរពីការមកញ៉ាំកន្លែងហ្នឹងគាត់ទៅជាការកម្ងតាមទូរស័ព្ទវិញបាទតែតាំងទៅនឹងមុខមហោបនៅក្នុងភោជនីយដ្ឋានបងប្អូនគ្រប់គ្រងផ្ទាល់នេះតែម្ដង
đại từ tour ban cari con tiệt tệ chôn đại được ở thế tôi có dạng mình vậy mà lo từ tour ban thế mà ở quân phòng thòm mà đá nhung cơ tha to từ miền cari con bàn dương từ một ruồi mà nhung có thọp từ tour ban cari con này pì dương bao khu này than từ bốn dương đi tha dương thay màu chẳng là bông chẳng dương ở toàn đăng tha phiêu ní quạt châu chân mày phiêu nút quạt châu chân mày chẳng pì để quạt ricon trong đấy thập ná dương vô màu cay này tầm đằng này chẳng ban phương ở hàng của nhóm đồng nạ ca mà đó là lần nữa. Vì mà chân lắm, ta bởi chân lắm, không phải đi thang đi toán miền ca áp đẹp ấy kia thì có ở đây có rất xa tùm rộng bao mà hô tạm biệt bạc là hô tạm biệt bạc chứ bạc. Vậy tới nhóm áp đẹp tạm thiêu đài, từ bốn lâu nhưng mà toàn miền xúc, nhưng mà toàn miền sạch ăn, áp toàn miền xẻ cả lỗi tê, và tới thiêu quạt quạt khổng bản tha, ok, cú tại đạ xúc, đạ sạch ăn. Chân là cứ nhóm miền xúc, miền sạch ăn, miền xẻ cả lỗi. Miền là hai bị bớt ngay trong cái lần nghỉ. Cứ miền ca đêm trăm ban đi chẳng tới. Tại thằng bốc lực mình hồi mà tôi pê ba chả bón thì bốc lực miền ca cắt bằng thói được rồi dàng mình lại. Chỗ phu hàng nhóm to cứ cắt bằng thói bốc lực thì bỏ. Lại xa nhóm cơ tha phụ quát có thời ca bạ chẳng nổ lại. Chẳng tụi bây chỉ chụp bằng hai Covid. Khai khắc nhóm có khát, khai khắc có chẳng đánh. Và tái nhóm nơi tay ở đại xa bốc lực tận đại cắt bằng thói gì. Cô tha chả tâm dương khơi nhé mà đã hàng xem xem. Hàng khác có chiên đó là các bất chi một đó họ xong là xa tay Covid-19 thì mỗi cứ là bây đã xa xong tập hiếp chung đó bộ lực bỏ quạt được chung đó hàng bỏ quạt tỏa mùi tiết là xa là có mình là tập hiếp được không khá bao to tiệt chẳng là tập hàng bỏ quạt tỏa và tại bởi tệ tên từ nửa nà máy cứ dưng lên tập bằng bỏ can chọp à nà máy ca bì à nà máy nếu nhóm bỏ can chọp tăng kỳ bao tầm bộ mà mẹ bỏ cứ nhóm miên banh tạc ạ có mẹ phiêu đại quạt cho mà bị xa hà này nữa cứ nhóm bánh tạc có lại quá tăng thì bao giờ này còn tôi đã xin được chọn chi tiết gặp năng chi tiết về đấy và tới tiếp chụp thêm chi bằng to cho mùi sầm nô thì chắc đã sâu từ cả phố chung với những bị sai phô trên địa thán được nông sau mai Covid 19 nơi bên đi bị cảm ơn thi anh nhà sản phẩm và tinh thần công chức bản to mà can cấp sai được bảo sản đầy đủ tu ác gì nên được nông cam bị thi về tika ở vùng tu tiên sinh này cái chuẩn bản toàn tây nam chẳng ngay ông pi vì sai phụ thì nhiệt hán nông cái lạ đài chống ngư covid đã phạm buôn gặp cùng tại vì lục nông bệnh cam bổ trì đôi chỉ ca chuẩn bị chuẩn được bảo trong ba ca vì vẽ môn chẳng ta mà đã phụ thì nhiệt hán mui chuẩn luôn được nông bệnh cam chiếc của miền cả bật phía và tại phong pro anh em bản han đây tại đã xa cho chư ba đã đái đã xa trang quân được phía đã xa trang đầm lấy đã xa tiếng anh chị ta đã xa sơ tế group trong chuỗi tại hơi và mùi tiết cứ về để bị xét cứ đã xa nơi cầm lắng bộ lực toa tại mà đòn và phụ tha phụ nhìn than sến của ban phụ cả độ rồi cặp thòi sầm nhập ôn vô khơi nhàng nà đá sầm nhập phụ nhìn than đi về phải bón đá than phim covid ban phụ ấy bạc bò cái than bạc bò tất nhiên cũng khăng này tại tăng dần năng sai phụ nhìn than phụ bị sai phụ nhìn than phụ than phụ nhìn than toát nhom ปักปอดโดยจะใส่คลังใครได้มาใส่คลังโดยซาแต่ตัวใบจะมีผิวติดจึงม้วนกับปะแต่ด้วยยมใหญ่ข้างล่างเหมือนจังยมบานที่จอมในสวากัมดอกที่กระไรจังเปย์ได้ผิวกอดอัดมาจึงจะกระไรนั่งจังกอดอาคอลเมากับหมองจังจังบกหลับแต่กอดได้ยมอัดโบจังนั่งนั่งไงได้ยมแหละซากอดนั่งยมปะโดปีกาเอากวาดในกระไรนั้นเอากวาดตื้อดักเอาคิวไปไม่ได้ทายยืมพลับประตูกลางยีกวาดพลับประตูกลางยีกวาดแต่กวาดยุ่งคืออย่างนั้นได้แต่ไปได้ยืมพลับประตูกลางยีกวาดกวาดโดยที่มันมีปัญหาไอ้ทีบาดกวาดยุ่งสอบปีผู้กวาดตัวยุ่งปีปัญหาโควิดดับหมดอะไรต่างๆกับประตูจุดลอยตรงนี้มีไอ้ยี่บัดห้ากำลังพลกลางมวยจุดล้วนไอ้ท่าบกหลังมวยจุดล้วนกวาดมันยุ่งสอบตัวตามกาพลับประตูระบาดกรมพลตีเป็นแค่ก่อนยุลปีสถานภิบาลกรมพลเตก่อนควอลเตจังงั้นนะจังจุดเล็กตรงนี้จะการสลาสมแต่การบกหลักต่างอ๋อคือถ้าเป็นแค่ก็มีการพลัดประตูคลาดได้คนยิงกู้แต่มีอันยิบัตห้ามนุษย์สิจิตนาคลาดได้แต่การกรมพลยิงมือเคยปีสถานภิบาลในปัจจุบันที่พิเศษคือเตะเติมแต่นางวิสัยผู้จีนทางตัวแต่มาดองจังงั้นนะดังนั้นว่าพลายมาพลายดีมีก็เอาอยู่ทั่วพลายดีแต่ในขนมหลักการจำบัตรเช่าบุปผลด้านตัวในตีจีนแต่ตัวขี้วอะไรบุกขี้วมีนท้องตาบุปผลไอจังงั้นนะเอาไปได้สมนุยยืนสู้ต่อการกอดจังมีนเอาไว้ได้ยืนกอดเอาแต่จมลชุนกอดบ้านต่อแต่กอดต้องมาเจงกำลังพลกรรมจังนั้นนะบ่าแต่ตั้งแต่นั้นวิสัยพูดอย่างนี้ทางในเตี๋ยวสาวได้ไปโอนฟื้นมอหรือโหดมาดอกเป๊ะปัจจุบันการอัปเดตปีแบบไนเตอร์แบบไนเป๊ะคลาสแต่ตั้งแต่นั้นแต่จมลไปเป๊ะคลาสทรอปคาร์คลังดอกน่ะจังบองวีได้อัปเดตดีกว่าอย่างแบบวีทรอปได้บ้างจังทรอปเป็นนั้นยืนบางตัวบุ๋งอย่าบางตัวบุ๋งให้
mình bao từ bốn admin phiêu ấy, nhóm miếng phiêu chờ mong. Và tọt máu, tu khâu pin tam sam pi pon mà thầy mong. Vì nắng cho nội dưỡng thẹn khăng mình thấy. Sơn ta anh vậy ban tha nhóm trăng bắt phi. Nâng ngày. Nâng ngày có bàn tay nhóm vô khơi tha bộc lực nhóm có quạt thời ca prạ cho nội đây. Nâng ngày. Chẳng nhóm không chưa diêm, bên nhặt nó nhóm chưa diêm được tha. Plap đồ càng nghe bộc lực như cho nội. Ai quạt tới thưa ấy đại ai rồi cho nội hàng phục nhị thành ban. Chẳng co nhưng mà to mà đau à lần nữa. Nâng, bạn đây tha, bé khác hồi dương thời buổi chôm một thời nâng bánh hà ta, và đây là khán cái dương thời rồi đụng nó sài. Thật ta, cô thật phơi dạng ná, đã bây thà nập hiệp nâng vì miên ca, lạc đô, phải phụ, vì miên ai lây thì mới ở ban chùm nô chung hàng bảo dương, cũng ở miên ca bật phì, bởi vì bạn khơi nhé, hàng thì chẳng bật phì. Thế cho dương khơi dạng ná, đây là thà nập hiệp cho người Covid-19, bà nơi ta bật lại, đuôi chân này tiết, ta bảo ôn nâng miên, cùng rô thật phơi vậy tiết, sẵn lập hàng bảo ôn toàn. Chúng tôi thì xác cứ ở nhóm nơi tại miền lập bắt đầu và to tiền này ngay tại bờ sầm hẹp thiếu mình thả bò mình thả nhóm mình ai phải chụp ca nhầm ban thì là ngày chấn lập bắt đầu bị ca nhầm một cái lại đi còn ai call tâm lấy chụp sắp này nhóm hộp nộp thế cái đôi chỉ còn ai chạp cho thế đầm bay cả mỏng ban chấn nhóm miên sáu cắm đợi còn đó tí cái lại tam tí chất tí chia ngày bọn bắt sân chia còn lấy chất nhóm ai free sáu cắm áo chạm mà tam chia ngày là nhóm dương cái tam free delivery chân tư tên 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 là hộp bình cho biết bên kia thua đã thế cả cột công một group croan sẽ vào hàng bao nhiêu thua bóng thua thà ta cua tại miền thị xã giang ná đập đập bay ca đập rơi sàn đập nhịp nền ở miền lào sài lang quỳnh ba ở quỳnh bông thò mà đá hộp cột công bên kia cột cột công nhiều gặp thua chẳng nhóm ai được thay nhóm ưu thua muối hoàng ấy hàng của nhóm thời ca sạch món thèm cả lỗ rồi cột lập cả lỗ chẳng chúng quạt cột cung ở nhóm ban thầm bay cái lỗ rồi co từ buôn cái lỗ ấy chăng chăng nhóm ai chuyển đổi chia sẻ ấy với làm bay sầm rùa chăng nhóm mà đại ở phiêu ở bán này ủ thôi ta quạt vô mà hốt đi sạch món chăng nhóm ở miếng sạch món thì ai ở riêng mình này quạt vô riêng mình quạt vô sạch cố rồi co sạch thầy ấy với ban cô thấy trẻ mà học món đôi chim miếng tu chuẩn người bay chưa được chăng tới thua ở phố chỉ đi than môi chuẩn đuối cái quạt ở bàn prapra nơi sạch sạch chụp để toàn là thế cả toàn nâng ngày bên nâng phong lên vị thị xã bạc na rồi có lập đầu bạc na đấy bà p tu chung người nâng từ bọn lão nhóm phở tập tục bọn nhóm nâng cứ phở cho ăn chủ còn tại đó kê p tu trắng nhóm phở đầu pì cho ăn chủ nâng bọn nhóm phở cho ăn cù mình nâng ngày bọn hay cư dương ăn phở sạch chủ về pì phụ bà sinh thì dương phở sạch chủ nhiều còn ập tình chất hay còn ập ạch nhau pì phụ tầng dương tầng kê cứ khàn bà về cặp bắt tới ở bên nắng bà tụ bay chia sẻ chung bà dương như tình yêu cô độc hiệp cả đời tình yêu cô độc hiệp cả đời bàn tay ca khát vì nơi tầm miến vì nơi tầm miến sầm ẹp phụ quạt đại quạt trên nhà bò đẹp phô bên lắc quạt ảnh nhớt bên lắc quạt ai chẳng tờ đại thua ơi tiêm ti ở dương nắng miền ca phạt đô gì bà cắm đầm đầu được can ở tại chôn bà dương về đại dương phạt đô gì bà cắm chẳng tha tá ca cột cung được cầu ca chầm đánh bà dương vì miền ca phạt đô đại ở tây được bây giờ phạt đô tiêu chuẩn đại bàn tay mình mềm chỉ bằng hà thế mà tỷ phú làm bay ở phiêu quạt nơi tại bà to quan thổ chân dương có thể bật bàn tam phiêu tam ở con tôi test này cái chân chỉ tìm được năng chỉ tìm mệt đấy chẳng là miên sầm nô mũi tiết đã xua từ can bảo trọc toa từ đó tại tăng thần vị say hà là than bảo cứ than vị say hà là than ta bán chui càng nghĩ cái khả đái từ can nhẹ đại quan miên làm đại ca từ lời vị say hà là than mũi đi càng nghĩ bạn bỏ ở con chụp cu vị say hà là than nhom vô khơi tha tìm mũi nhom chui sầm đồ đo bộc lực nhưng mà quạt miền ca nghe phớ bà sầm đồ đo cả sẽ có đo nhẹ chỉ trăm sát sát là ngày bò chẳng ai quạt miền một lần một tìm xa căn để chuyển làng bà anh chị bạn ha tất cả na à hà than những ba căn để thống làm đại ca bảo dưỡng của căn để chán căn để chán chẳng phụ quạt tay miền ca bò để phô chẳng ca bò để phô cứ tìm tia tơ miền cương cương tê phong lại cha tăng tận năng thấy sát em xem xe chẳng có vị trí ở các càng nghe cái đối chia ở các càng nghe sản phẩm này có thuốc càng đi tôi bảo là mình tha tại quạt ở chim mê trong phơi bị lắc tiếc quạt được các bạn đi có chưa được phơi được tin không pin càng bảo thôi càng chậm lại bảo quạt có ai phơi được tin thì là quạt miên chậm đi chỉ là trong phơi sáp rồi còn này khác quạt ai rồi tọc được tin đi ban chật tiếc chật ấy chứ cứ chỉ ở các càng nghe là o miền tây bà chẳng sử dụng một vấn đề từ năng không có lại thì sát này chúng mình covid đã cùng buôn cả phong tari đá thì bạn đang ngay sản phẩm hồi nhiệt than thì chắc là không có tiền campuchia phụ chân đi than khá có bằng khám chất bật phía phụ chân đi than khá có bằng khám chất xe như kê phụ chân đi than khá có miền ca phát đồ sử dụng cam xe chạy ra như lượng thì hoa xe rùa tại bà đó sử dụng phụ chân đi than xuân hố
cứ sản phẩm cá bắt đầu chun nên sản phẩm cứ nơi thay là đại đó cứ bắt đầu chun tiền cái hai tháng sản phẩm từ tour nhiều còn nữ và tay còn thằng bên sân được nhiều ở mau thế à vậy đại là sản phẩm cứ quạt bắt đầu chun nơi sản phẩm tất cả là tệ chun đặc chun là tệ chun đại là sao nơi ruột chiết còn là phía nâng chun luôn một hộp nữa đại sản phẩm chấm nốt đi phong đáy bao bao khác quạt miền ca vô trở lắm được quạt miền ấy chắc cứ tham sản phẩm cá đặc hình chun copy ca thì nhắm to đời xa tại ca đặc hình chun vì ic chẩn đoán chiêng fcmc chẳng trong chẩn đoán ở tầng này chúng ta khơi mà đã hội những tham biến sến cứ kê ở chẩn đoán thế cứ thay đã xa nơi bà đàm chun từ đó chúng ta bà đàm nó còn được hiệp tại về để bị xét cứ thua dạng ná cứ tụt cắt ca đi ra chung người covid đã bà đàm buồn chắc tăng tầng năng cao cốt công cho đẻ hà đi tiệt sáu bọc ôn bảo dương đã quạt đi về bà chợ bón đã quạt thoát được phương ca cao vật tê ở lớn trên tầng cao cao vật tê cứ nóng như bán nghĩa mà phương đam tận nam đam tận lại đam ấy được nông sọc từng ăn đi hái cứ chi pê về liền mui đại dương cụ tai phùng răng chi phi bao dương tam đại gia ca đam tận nam trăm ngoan trăm tía đã bây giờ mà cột cung vì sai phôi như này tháng vì sai mà hộp hà này nông sọc bao dương chỉ mui nông mặc ca nữ chi phi bao dương một trăm ngày phòng đài ở còn thì trong cao phòng cảm thị bao dương có trong miền ấy đam tận can cụt này cái chân chỉ biết xét nhà này còn bao phôi như này tháng đôi chân này đôi cô còn là đầu ở cún ở chỉ trong thao nhưng phong đam đo nè cột rong của đôi chiêm một chắc phôi chỉ than không sọc chẳng ó phong ở quan nơi tai bàn to rẻ xa nà máy cái đôi chi cún là phết nâng rút chiết chun phiu bà ở cún từ căn phong pro thì trong cái ở cún mềm tém đại ban chụp máy pvd làm việc lái cho luôn cảm thấy bao dương tăng về đam đo đo chọc bên mặt tu tiên sai cái chun chỉ ti cột nâng chỉ ti mệt lấy pvd không cảm thấy bao dương ban chiết cho mà đo ti mình chọc trong cái ở cún sau cái tam đan tiên sơn á cảm thấy bao dương tăng về đam đo hồ mà đo chọc bao tiền dương trong từng pí rôm từng cầm càng nghĩ sau ở cún sớm cột lì ท่านมีทุรทวงศักดานุพลคุ้มอาศีอาคเนสติจสะอาดแหลงตีทมจิงเกแต่มวยขมียนปีกุงริวิสาลพีบพร้อมลังสายอ้อยครบตื้อตีจูนไพรมัดสีทีวีกำรันเอชดีพลื้อตรอแจ้งพแนกำวิธีบสายจูนเมียนจานอาณาพระทอลอ้ายโยมจำนายเศรษฐกิจเกษตรกรรม